hicieron el favor de encender la GSX-8R. Vamos a escuchar un poco del sonido. No manches. Es bicilíndrica, banda, ya la habían presentado, pero no habíamos podido verla bien. Una joya, banda. Al menos ya pudieron ver un poco de la interfaz y del sonido, qué tal se escucha. Espero que se esté escuchando porque la neta hay un buen de ruido. Y vean, a tan solo 240,000 pesos, banda. Y vean aquí un poco de la ficha técnica. La verdad es que es una moto muy bonita, banda, vean. Y en color azul, banda. La neta es que estos dos colores me gustan un buen.